Hi guys, kini ase apni khan sob? Moi Babia to apni khan sob bi bhal thakibo. Aro aji moikhan la ghor te ase, Wangla village khan. Etu Konyak la etu bishi sob kiman ta busti ase Konyak khan, etu khan sob mili na ekta conference loi moikhan. To aji moikhan la busti te thakishe, to moikhan la ghor te to Wangla village khan rukhishe, to moi tahan ke loi na moikhan la busti te cross banai na thaka etu Langsahong jaga dikhabole karne tahan ke loi jabole ase. To apni khan sai thaki moikhan tahan ke ja la khan sob jaga dikhai dibo. Aro tahan ke etia moi tahan ke introduce kuri dibo. To apni khan sai thaki. Konyak Bangjüm Ngengtep, hatüo shephei jemlak tene, yoppe tanpu ki-e, tenyih, hatüo nyoi me, Wangla, Bumeinok, teman onge ngohnang, sha, taowe, teman introduce lak tene taowe, üwangne hatüo jaiye tamnang. Minam Mister Nokao, taowe deacon pa ne ngohnang. Nyishepupa, hatüo sheko yaknyu, minne teman phei nyu ma mongna she minnang. Nyishepu nyu, hatüowa shosha nyu, deacon ne, deacon toishao me yong ngohnang. I minne Shangli she min ngohnang. Mai, mai. Taowa sheko nyu ngohnang, hatüo Hana she minnang. Taowa shoshan ma ngohnang, hatüo Baje Konmong she minnang. Driver. Driver ne ngohnang. Mister Longmei. Taowa yakpa. Teman phei minne Mister Nokpung. Thik ase, thank you. To, karong, karong, karong. To moikhan etia ja ase. Tahan ke loi kena, moikhan la cross sabole jabo karne. Konyak ngao ngao lak, chini she ngao lak. Sa teman tangpem te lailak chini she. Ong bunga na. Teman kem kem yange, ongpu me hatüo thik tangpem te onglak step ngoinang sa apa, tüome wange teman hatüo tangpem shong te peilak jingne she, kem me onglak tüokhei me. Numan-e lai ngoh khei, ünyu tao Konyak ngao ngaolak jingne she ngangpu me, yeshupu ngao ne ok, tüokhei me, ümeng win pha, ünyu video te lai ngoh khei. Teman-e laihu taipu nyoijing sa apa, pei ok tiki. Taowa, aope teman peipu nyoi te, teman phei nok, missionyu, teman onge ngohnangki. Yong mong maya. Mong maya. Ngipu te tangpen te. Lai ne she ong ngohpu e. Ai, ai. Sa apa yang ngohnang. Ai. Hoi thakise na? Oi. Lai kini. Aji to bisi phan dores ekta osor ahi thakise re. Aiya. Enika dukh ase de. Konyak Bangjüm te aha to aji sangha lampong ka. Ekdam dores asur lagise amakhan. Ekdam phan pra uthise re. Enika phal. Sa ba, tumala yibu, na kina koile? Na, sa tumala lai sho yang a. Yi yang, kina. Yi nang. Ya? Yi hona. Nok te ye ngo nang se. Sa a yop nok te tai lak. Tau jing ne tumana. Lai tau. Maya. Yong, mai nang. Tuan video da, lai yang mai ga ma, hatau yak ka no, hatau da. Sik, sing da ja. Church jabo nimite etia wapas ja ase, aro etia jai na, bhat sat khai na, aro moikhan church jabo. To apni khan sai thakibi, moikhan la video to, apni khan khushi paise koile like, share, subscribe kuri dibi. Thik hai, bye. Next video log kuribo. See you next.